بسم الله الرحمن الرحيم. Вай таханлера къамел хьалха кӀирнахь дина долу къамел кхин дӀахьур ду, цхьацца масалш далош. Цхьа Ӏеламстаг дуьйцу, ша цхьанхьа ваха араваьлла, поезд чу а воьдуш вара ша, боху. Шеца цхьа воккха стаггий, йоккха зуда дара боху, уьш эрмалой, христианаш хилла уьш. Делахь а шайн болх беш, шайн дин даржо гӀерташарах хилла бу-кх уьш. ХӀара Ӏеламстаг вуй ца хаьа царна, шайна улле ваххе а волу. Делахь жима стаг ву иза, цуьнга и къамел дӀадолош, хаза бист хилла цуьнга и къамел дӀа а долийна, Инжила делла боху шаьш шайга. Инжила церан доьшуш долу жайна ду иза. АллахӀ Делан дош ду бохуш долу. Ткъа хӀокхо иза Инжила хьокъехь хеттарш деш, хеттарш деш, эххара хӀун боху цара? Кхин ала хӀума ца хилча, шайн дан йиш ерг и Инжила мара а доьллина, бӀаьргаш дӀа а къевлина Ӏар ду аьлла-кх цара. Делахь а хӀокхо хӀун боху? Делахь тхоьга АллахӀ Дала и Къуръан мара а доьллина, бӀаьргаш дӀабаьлла аьлла боху цо. Вай Къуръанна ладогӀа дезаш ду, Къуръано хӀун боху те хьовса дезаш ду, Къуръан деша дезаш ду. Ай, бӀаьргаш дӀабеллар сов, дегнаш дӀа а диллина, лергаш дӀа а диллина, ладогӀа дезаш ду вай Делан деше. ХӀунда аьлча иза Делан дош долу дела. Вай хьалха кӀирнахь далийна долуш долу аят чохь: «وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون», вай аьлча, масалан, АллахӀ Делан хьокъехь ца хуург аша дийцича, «أم تفتري على الله», я АллахӀ Далла тӀе аша харцо кхолла бохуш вай хилча, и санна долу аяташ вай хьахайча, вайна хаа деза, валлахӀи, иза забар йоций хаа деза вайна. АллахӀ Делан дош дуй-кх, и цуьнан ойла еза вай. Масалан, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين». Ша шуьга ша бохуш долуш долу хӀуманна, шуьга ша дӀакхачош долу хӀуманна ял йоьхуш вац ша, я мутакаллифинашах, ай мутакъаввилинашах. АллахӀ Дала ца аьлларг бохуш вац ша. АллахӀ Дала шега ала аьлларг бен шуьга дӀакхачош вац ша аьлла. ХӀоккхахь и хьехам бечу хенахь АллахӀ Дала вайга ца бохург дац вай бохуш дерг. Мутакаллифунаш дац вай. Цуьлу совнаха вайна ца хуург дийца бакъо йолуш дац вай. Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, цуьнга хаьттинчу хенахь: «وفاكهة وأبا», аьлла Къуръан тӀехь, факихӀа хӀун ю хаьа вайна, абба бохург хӀун ду те аьлча, Абу Бакра вараӀ ю цигахь вайна гучуйовлуш ерг. Ай, Делах кхерар чӀогӀа долуш хилла ву иза. «أي سماء تظلني وأي أرض تقلني», боху цо. «إذا قلت في كتاب الله ما لا أعلم». Ша муьлхачу латто лелор ву, ай, хӀокху латто лелор вац ша, я стигало ӀиндагӀ дийр дац шен, нагахь санна Делан хьокъехь шена ца хуург ша дийцахь, аьлла Абу Бакрас. Ибн Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Ибн Ӏумарс шега хаьттинчу хенахь: «لا أدري», ца хаьа шена, боху. Юха жоп хӀунда ца ло ахь аьлла, хьуна хаа ма хаьа иза, жоп хӀунда ца ло ахь аьлла хаьттича, Ибн Ӏумарс хӀун боху: «لا تجعلوا ظهورنا جسورا لكم إلى جهنم», боху. Тхан бакъашах шайна жоьжахате доьлха къайш ма дайша. Кхуно дийца дохку шу, Ибн Ӏумарс деллера хӀара фатва аьлла. Шена ца хууш дерг ца хаьа алар цуьлу дика хӀума дац. Цундела Ибн МасӀудсий, Ибн Ӏаббасий, радияллаху Ӏанхума, цаьршимма боху: шега мел хаьттина долуш долу хӀуманна жоп луш волу стаг, иза мажнун ву-кх иза, боху цара. Хьераваьлла стаг ву-кх иза, боху. Мел хаьттина долуш долу хӀуманна жоп луш верг. Вай салафу салихь, пайхамар асхьабаш, пайхамар табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш вайна хьагайтина долу масал ду иза. До Андалусера, я Африка пачхьалкхера генара бохуш хилла Малике хаттарш дан. Цу заман чохь гӀарваьлла Ӏеламстаг хилла волу дела иза. Делахь шен уьццал генара неӀ бохьуш веанчунна массо а хаттарна жоп луш ца хилла цо, дуккха а хаттаршна ца хаьа олуш хилла цо. Ва ша цӀа а вахана, цӀахь болчаьрга хӀун эр ду аьлча, Маликина ца хиира эр ахь аьлла-кх цо. И ца хууш дерг а ца хаьа аьлла Ӏад Ӏа деза вай, вайна хетта-хеттарг а ца дуьйцуш, цуьллу совнаха. И хьадис Ӏилма шена дойуш ца хилча, цу хьокъехь Ӏеламнехан дуккха а даьхкина хабарш хилча, иштта аьллий, вуьшта аьллий, и иштта алар бахьанаш цара билгалдаьхна хилча, а вай и бохуш долу цунах дерг хууш ца хилча, хӀара хьадис иштта дай, важа хьадис вуьшта дай бохуша, нехан Ӏамалш юхо ца еза вай. Тахана нах муха бу? Тахана суннат бай дацара аьлла, и суннат долуш долу хӀума ца дан гӀерташ бу, амма пайхамар асхьабаш, табиӀинаш, царна тӀаьхьа богӀурш, и суннат ду аьлла деш хилла-кх цара иза. А вай и суннат ду олий ца до и хӀума. Дукха хьолехь долуш долу хаттарш муха хуьлу цхьаболчеран, и АллахӀ Дала шена тӀедиллина долу фард дан, и кхочуш ца дан цхьа а бахьана хир дарий те олий, и бахьанаш леха хӀутту уьш. Вай я и муха кхочушдийр дара те, и кхочушдечу хенахь уггар гӀоле суртехь муха кхочушдийр дара те аьлла, бахьана леха дезаш ма ду вай. Цундела хӀара бусулба динна забарна аьлла хӀума дац иза. Иза динехь долуш долу хӀума дара вай дийцарг. И вай хьанна тӀера долийра иза? العجلة من الشيطان, сихвалар шайтӀанера ду аьлла, Делан хьокъехь хӀара хьарам дай, хӀара хьанал дай, бусулба дин дуьйцучу хенахь, хӀара мегаш даций, хӀара хьадис даӀиф дай, хӀара хьадис сахьихь даций бохуш долу хӀумаш, иза цу тӀехь сихвала мегар ца хилар аьлла, дара вай дуьйцуш дерг. И бусулба динехь сихвалар дика дац, и шайтӀанера долу дела. Вай тӀаьххьара далийна долу хьадис Аятал-Курс хьокъехь дерг дара. И Аятал-Курс хӀора фард ламаз дешча, цуьнан ялсамане ваха дуьхьал цхьа а хӀума ма дац, валар доцург аьлла долуш долу хьадис дара. Иза цхьаболчу наха даӀиф ду аьлла, и нах шен Ӏамалх бохийна дела аьлла дара вай иза. Делахь а и хьадис дика хьадис ду, хьасан ду, Ӏеламнаха къобал дина, Ӏамал е аьлла долуш долу хьадис ду. Цундела хьаьнга-хьаьнге ла а дугӀуш, массаьргий дӀааьлла аьллачун хӀумане ла а дугӀуш, шайн Ӏибадат ма дохаде, шайн кхетамаш гал ма баха, шаьш долуш долу хӀуманна тӀера гал ма довла. «فانظروا ممن تأخذون دينكم», ма бу хӀара дин аша хьаьнгара хьаоьцу хьовса. ХӀокху динан шен дайш бу. Цаьргара хьаэце, тӀаккха леладе иза, хуучаьргий хатте, ца хуучаьргий ца хоьттуш. Сихдала дезаш хӀума хӀун ду вай тӀаккха? Массо а хӀуманна тӀехь ма дац сихвалар гӀо. Делахь а вай сихдала хьанна тӀехь деза аьлча, АллахӀ Дала де бохуш долу хӀуманна тӀехь сихдала деза вай. Вайна тӀедехкина долу фарзаш кхочушдарехь сихдала деза вай. Кханалерчу къематдийнахь вай йолехь совдохур долуш долу суннат йолуш йолу Ӏамал тӀехь вай нагахь санна и ницкъ кхочуш балахь, цу тӀехь сихдала деза вай, хӀунда аьлча АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم». Шу сихлолушний аьлла, АллахӀ Делера шайна гечдар хилар сихлолушний аьлла. «وسارعوا إلى جنة عرضها السماوات والأرض». Стигланаш латта санна шоралла йолуш йолу ялсамане яккха сихлолушний аьлла. «وعجلت إليك ربي لترضى», аьлла Муса-пайхамара, Ӏалайхиссалам. Хьо реза ван сихвелира-кх ша. Ткъа реза хир вуй те вайн АллахӀ Дела субхьанаху ва таӀала вай нагахь санна хӀокху шен динан хьокъехь? Вайна хаа моьттуш, вайна ца хуург дуьйцуш, вайна хетта-хеттарг дуьйцуш, цхьамма хьенечо хӀара аьллера бохуша, и АллахӀ Дала, Делан Элчано бохушехьа, и хӀума къобал ца деш, иштта вай хилахь, АллахӀ Дела реза хир вац вайна. ТӀаккха «وعجلت إليك ربي لترضى» бохуш долу, и «ترضى» бохуш долу деш бух ца доьлху вай. Я сиха хир вац вайна нехан хьокъехь, вай цунах кхетта а доцуш цо аьллачух, цо иштта бахари, цо вуьшта бахари бохуш, цо ца аьлларг дуьйцуш. Я и иштта вари, вуьшта вари бохуш, цхьамма хьенехчун аьллера аьлла, цунна хьокъехь нийса кхета а ца кхетта. Вайна хутӀа ма дийра, зан, кхечун хьокъехь, хетарх хьокъехь лаьцна хутӀа ма дийра вайна хӀокху чохь, «إن الظن أكذب الحديث» аьлла. Цхьамма кхечун хьокъехь хетар гуттар а харц хӀума ду иза аьлла. Массо а къамелах уггар харцниг ду иза аьлла. Мегар долуш дац иза, вайна билггал хууш доцуш долу хӀуманехь нах бийца ца беза, и Делан дин хьокъехь вайна ца хуург ца хаьа аьлла, и хуучуьнга Ӏаддитина тӀаккха Ӏад дӀадезаш ду вай. Нагахь санна вайна АллахӀ Дела реза хилла ахь. АллахӀ Дала Ша реза волчунна тӀехь дойла вай. والحمد لله رب العالمين.